Selanjutnya makan 4 bungkus nasi padang. Nasi padang 4 bungkus. Nasi padang 4 bungkus bisa gak? Oke, gaskeun mama. Ciao. Oke guys, balik lagi sama gue di channel kesayangan semua, Agung Sutrisna. Bersama saya Ucok. Kali ini kita akan memenuhi tantangan dari kalian lagi. Dimana kali ini kita akan mukbang 4 bungkus nasi padang. Oke, bisa kalian lihat. Di sini ada tempe, tahu, mana tahu, tahu. Goblok! Nah, ini apa itu? Ayam bakar, nah ya rendang, ini ayam balado, ini telur karyanya udah dipecahin, dikocok dan jadi kayak gini ya. Bacot. Gak usah banyak lama-lama markicot, daripada kita banyak bacot, langsung kita pacok. Oke, cok, mari kita pacok. Mantapnya. Gue makan kali ini gak terlalu banyak ya, cuma 4 bungkus. Biasanya gue makan 7 bungkus, 8 bungkus. Sombong amat. Porsi kenyang gue ini mah porsi ganjal perut aja ya guys. Oke, baik. Bismillahirrahmanirrahim. Cok. Mari Papa Cok. Ada yang lupa. Sebentar guys. Makan nasi padang tanpa kerupuk kurang afdol. Oke, kita lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Daging guys, daging balado. Tempe. Bismillahirrahmanirrahim.
telur. Bismillahirrahmanirrahim. Tulang kegigit guys. Goblok. Acar. Undang. Lanjut. Hmm.
Goblok! Sopan terakhir. Oke, sekarang gue udah selesai mukbangnya. Jangan lupa like and subscribe dan share video ini ke teman-teman kalian. Supaya nice kayak gini anjir. Oke, tantangan apa lagi dari kalian? Tulis kolom komentar. Gue jabanin. See you the next end video. Bye bye.